Ua cas koj pheej tsis teb maiv no? Koj cov tshuaj es kuv yuav tau los kuv haus tas kuv mob mob plab es puas yog koj cov tshuaj, tshuaj dag xwb tshuaj tsis zoo koj thiaj tsis teb maiv puas yog? Nyob zoo, ntawm no ces yuav los teb tus me niam tsev los sis ib tug niam tsev lub npe hu tias Thauj Thim Neev no yom. Koj yuav tau ib pob tshuaj mus haus es mob mob koj lub plab no ces koj hu tuaj peb tsis tau khoom teb koj yom. No ces koj kaw ib qho lus tuaj cem peb na yom, tab sis kuv tsis tau pom pob tshuaj koj muab coj los tso hauv koj yom. Yog tias yog koj yuav tiag tiag ces koj xa tuaj rau kuv pom los tau na. Tsis tas li ntawd kuv yuav thov teb rau nej sawv daws thiab koj los ib yam nkaus hais tias peb cov tshuaj no yog koj muaj mob tsev tub, koj muaj mob plab kem, thaum koj haus mus nws yuav mus ntaus koj lub cev lawm yuav ua rau koj mob mob plab heev li, thiab tsis tas li ntawd los nws yuav ua rau koj ua tsam tsam plab thiab raws plab thiab chuav thiab coj khaub ncaws ntau ntau. Yog koj lub cev khub, yog koj ib tug neeg khub cev no ces koj haus mus ces nws yuav mus ntaus koj tej ntsa tuag tawm ces yuav ua rau koj mob mob plab heev, tsam tsam plab heev li ib ob hnub ntawd na, ces koj mam li zoo na. Ces koj tsis txhob nkag siab yuam kev tias peb tus tshuaj yog ib tug tshuaj tsis zoo los sis ib tug tshuaj cuav los sis ib tug tshuaj li cas, koj haus tag mob mob plab koj hu tuaj nws tsis teb no yom. Qhov ntawd yog koj yog ib tug neeg siab kub zog lawm xwb. Ua ntej thaum koj yuav los yuav peb cov tshuaj koj yuav tau mus mloog thiab koj yuav tau mus tshawb fawb thiab koj yuav tau mus saib txhua txhua yam uas peb ua nyob rau hauv peb cov video no. Tsis tas li ntawd, muaj ntau ntau tus niam tsev haus peb tus tshuaj no mus nws yeej mob plab, yeej raws plab thiab yeej nchuav, thiab tsis tas los nws tseem mob ua nim no nchuav tsev me nyuam los ib yam li hais tias nws khub cev no ces nws cov ntshav tuag ntau nyob hauv nws lub cev ces thaum nws haus peb cov tshuaj mus ntaus yuav ua rau yus mob mob plab heev na yom. Ces thov qhia koj nkag siab li ntawd kom koj txhob maj ua siab kub kub rau peb thiab. Tsis tas li ntawd los kuv qhia koj tias peb cov tshuaj no yog tshuaj ntsuab 100% xwb, coj los rhaub dej haus xwb tsis ntshai kiag li na. Ces tom qab no kuv yuav tso ib tug niam tsev nyob rau sab Amelikas teb nws haus es nws mob mob plab yam li koj ko thiab, tso koj mloog tag yog koj hnov thiab koj paub tias tus tshuaj no haus mus yeej li ntawd no ces kav tsij rau rau siab haus kom koj thiaj zoo mob na. Es ua tsaug ntau uas nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej tau tuaj koom kuv zaj video ntawm no, ua tsaug. Kuv haus mas kuv haus tau peb vas thiv mas mob kuv sab plab no tsis mob, mob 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 mas kuv mus ua hauj lwm kuv nqa khoom mas kuv lub plab yuav poob yuav poob ne, mas kuv nkees nkees xwb. Kuv rov qab los ces kuv hu rau nyab tias, neb haus es puas zoo? Yog kuv haus tas es mob plab los ntshe kuv tsis haus as. Nyab tias, haus tiag haus tiag, yeej yuav zoo. Ces kuv rov qab tshauv dua tes kuv rov qab haus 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 ces ua tog paub na zoo a. Es koj qhov teeb meem yog ua cas, koj hnov qhov zoo yog li cas? Thaum koj tsis tau haus koj zoo li cas, koj lub cev zoo li cas? Es thaum kuv tsis tau haus ces kuv lub cev qhuav qhuav hab pheej kuv sab plab me nyuam no, sab plab mog, es muaj me nyuam no nws poob qe qe na. Ces kuv haus haus ces nim no cev tsis qhuav thiab, haus haus ces kuv sab plab no yeej tsis hnov mob li a. Nyaj koj tsis hlauv li lawv hais xiab xiab chaw mos, nyaj koj tsis muaj qhov ntawd. Kuv tsis muaj qhov ntawd, tab sis kuv muaj qhov kws ib yam yug lub cev qhuav qhuav na, tsis xav nrog txiv neej pw hov tej na. Ces haus haus ces kuv lub cev noo tuaj hab, haus haus ces kuv sab plab no ces sab plab no tsis poob qe qe na. Cia li zoo li, rov qab nyob normal los? Nyob normal los mas. Tus tshuaj koj haib kawg yom. Haib mas yeej zoo, yog leej twg mob li ntawd no los tuaj yuav mas haus zoo kawg hab. Ib yam li yug mob mob ncauj plab ces yug tso quav tawv tawv hov, kuv haus cov tshuaj no kuv tsis tso quav tawv hab. Coob coob tus hais koj thiab mas. Tab sis yog koj haus rau ncauj plab no koj tsum haus ua ntej noj mov no, los yog koj cia lam tau lam haus li na? Kuv qhia dlej thaum twg kuv yeej haus, qhia dlej twg kuv yeej haus li, kuv yeej haus tas li li mus ua hauj lwm los kuv yeej ntim ib khob ib tsaaj no ces noj mov tag kuv haus li a. Koj haus li cas los tau, tab sis nkawd tias yog kho ncauj plab no ces kom haus ua ntej noj mov li 30 nas this no, yog tias tsis yog kho ncauj plab ces koj haus li cas los tau no. Tab sis haus li cas los twb ok ces yeej yog. Ces mob mob ncauj plab haus zoo nkaus li kws kuv haus haus cov tshuaj hov ces kuv tsis tso quav tawv, tso quav no. Yooj yim lawm yog. Yooj yim, thaum kuv tsis tau haus cov tshuaj hov mas tso quav tawv mus ob peb xuab moos. Zoo kawg mas, zoo siab tias tus tshuaj pab koj. Ces zoo kawg li, yog leej twg mob li ntawd los tuaj haus, tuaj yuav mus haus pab kawg li. Txhob kho sim. Ces haus tag mob plab los txhob ntshai li os. Mob los kav tsij haus xwb. Kuv li mob tau peb vas thiv, mob npaum no mas, mob npaum li es koj yuav yug me nyuam na. Nyob nyob tes mob ib zaug tuaj, nyob nyob tes mob ib zaug tuaj. Ua puas ua rau koj coj khaub ncaws los tsis ua? Coj li ho, tsis coj li. Tab sis koj twb tsis coj khaub ncaws ne yom? Lawv cov coj khaub ncaws ces ua rau lawv coj khaub ncaws kiag li os. Tej tug na. Ces mob mob ces nyab tias haus tiag haus tiag, haus tiag rau yeej zoo xwb, kuv twb mob mob lawm ces kuv ho haus ces zoo ces, ces tso quav los tso tsis nyuaj ces kuv cia li haus, tsis tau haus cav nqhis nqhis. Khuv xim tsis haus xwb yog. Tsis khuv xim kuv tas ces mus ua hauj lwm ces tsis tau tshaub xwb. Kuv ob lub hwj mas nyob nrog qhov cub tas li tshaub hwj, tshaub tshuaj haus xwb. Zoo kawg li, leej twg mob li ntawd ces kav tsij tuaj yuav mus haus.